Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department ahin pen Kaji Ronghangpi aputhak seminar kebi ponji aphan kachingvai amei kephapon. Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department ahin pen chepatirpi ponsi Kaji Ronghangpi lapen Kaziranga aputhak seminar kapado ponji aphan Karbi Anglong kethe keding cheroktok arat hamphang asong atum aphan phaponsi kachingvai amei padopon. Bangso amei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pensi mei charipon. Mei along MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Art and Culture a EM pen chenglok EM, MAC kedo-an, ASDC amephu Chandrakanta Terang, BJP East Karbi Anglong District Committee amephu Roland Killing pen chenglok hamphang asong kedo-an amephu achunbang atum ta chetongdun. Kaji Ronghangpi aputhak seminar kepadoji aphan kadokave chedon sar pen Surjya Rongphar EM Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture aphan amephu, CEM Taro Secretary Karbi Anglong Autonomous Council aphan bangphu chunbang lapen Doctor Dhorom Sing Teron, Elwin Teron, Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirupama Timungpi atum aphan bangphu pekponsi committee sengpon. Diphu pen Edwin Sonan Sinang kepali abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.